waselisikisiki. Utata wase-Flagstaff wawuthiwa ngumvela kubi. Utata waseManfred, utata uCeba, ibe ngutata waseBhofolo, utata uNojoko. Aba tata ndifika eRandfontein, ndifikela kubo besuka eVandeki. iRandfontein yayisuka eVandeki, eBrakpan, abe yayisuka khona. Yazoba yiMillside eKrugersdorp. Basiyakhumbula kwabanjwa abantu phaa, abonke umgodi ngendlela engeyiyo eKrugersdorp. eKrugersdorp iMillside yazala iRandfontein, iRandfontein yazala iWestern area. So ndandisemhlakeni, iRandfontein yayimhlakeni ukwiDoornkop, ukho iCook 2, ukho iCook 3. Ndangena ke President Manyana ku-street kunjalo, kangangoba ufika kwam bathi abatata ndibachazileyo. Utata uCeba ke wayesebenza lo msebenzi uthambileyo phaa emayini. Wabuza uba yintoni ekuzise apha umncinci kangaka. Ndandimhleke, iinwele zam zazithandisa i-black, umlomo ndandingaqabi izambane. Ndandingaqabi lip eyes. Ndandiqabi i-blue Bhatyi ejika umlomo emnyama. Ngoba kaloku usebenza emgodini, kwakutshisa ke eRandfontein. Abantu abafana nabo ukungena emgodini uphuma ingathi uyatsheyisa. So ndandimhle ungena kwam elumanyanweni. Utata uCeba uze elumanyanweni ugqiba nje, utheni? Awunantombi? Kona yingxaki. Wathi uba usishumane uze phaa kum, ndizakunika into ukwenzeka uthande izintombi. Wayelibhaca mos utata uCeba. Mandigqithe kapho, angene elumanyanweni konqoza. Kwakusithiwa ke uba kuthiwa imanyano mosiplit ukuthatha phaa emayini, ndalingena ngo-3. Ngo-2 funeka uba usesikomplas, sasingenela esikomplas. Ngo-2 ungumqonkqozi. Imanyano lingena ngo-3, nina abanqonkqozi ngo-2 ndiphaa. Ngo-2 yile nto ke namhlanje ndisalazi ixesha, kuba ndandiqonkqoza ngexesha elalibanjwa. Kwakuthiwa kuthiwa lixesha elithile, lixesha elithile, saqhuba. Ngoku besikwi-retreat, President, umfundisi uMdolomba undikhumbuze into xa bethetha nabashumayeli, esithi bekufanele into yoba ubuzwe apha ezifemelini zethu umntu nxa eza kunceda. Xa siza kunceda
ufuna ifamily zinto ndithi ke sisemayini asinazifamily pha kwathi kuba kukudadewethu wayeseDurban Deep nomyenakhe awutsho road board esisi kuthiwa ndizawuncika ibhatyi yamadodana ngoku ufuna umntu ondazi efemelini wathi uSibali hayi udade wabo bomdala ke umntana kaDabs wami lo udade wabo omdala ulapha eKapa wathi masixelele uSibalikazi kunyuke yena ungabi wedwa uyoba nobabili usuku sisapha eKapa wabheka ezilalini unyuka notata esengutata umuntu okhona unyuka notata kuba kwathethwa ntoni ndiyazi namhlanje kodwa utata uceba wazondixelela njengosihlalo wathi upasile uba yintoni awayibuze kubo ndiyazi danxile manyano lamadodana usuka ngoko okwesibini into ababendifundise yona uthi nxa ungena entweni uyazi lento ungena kuyo uyazi ukuba uzele ntoni ungathi xa kufika kuthethwa lento na uthethe lento ube ungayazi nekuyazi uzele ntoni apha yandinceda le lonto noba funeka ubakhethe abantu singabantu asifani kodwa ungangumnganam kodwa ubungane bethu funeka sibujonge into yoba uhambe uphelephi okanye buhamba benze ntoni bungane nabantu othetha nabo funeka ubajonge into yoba lo umntu ikhona into endinoyikha kuyo lo ikhona into endingenayo ikha kuyo nawufumana nto noba mdala nawufumana nto so ndafunda loo nto yenye ke ezinto endala into yoba mandibe ndiseselimanyanweni xa ungena entweni uyajonga into yoba yintoni le nto ndizifaka kuyo phaya ke mayini ke kwakho umthetho kwakuthiwa umthetho number 3 kaluvungela longozi uthi mina khangela mina jonga mina yenza so ento yini uyajonga uyakhangela ujonge wawugqiba uyenze so ke laa mthetho wawungasebenzi only mayini naphina muhamba khona into uyayijonga uyayikhangela wawugqiba uyijonge wawugqiba uyenze uzifake kuyo ube yazifaka ndingatyanga xesha ke president naso ke kuba amadodana into edala uba mandibe lapha elimanyano ndiyalithanda imanyano kakhulu uyawubala ke usuka ngo-74 uzothi ngo-89 ndazoba lapha eKapa ndafikela esite C ngo-89 ndafike lapha esite C ndiyajonga nangoku abantu endandifikele kubo esite C abekho uDiya ufike ndilapha ngoku angenayo ngena ndilapha ndingusihlalo apha esite C ufika kwam ngapha esite C fundisa ukwenza mfutshane ndisuka bendingumvumi mos eRhawutini ndifika apha nengoma ethi ezulwini
ngoma leyo yayisentsha ngapha eGauteng ngondimkani ngizofika kuba kungena isono ndafika apha ke ndandisaziwa ngayo ke apha eSite bebenotsho Thabata noXaji noMaphiyela babebekhona uze le ngoma iziyaziwa beSite yayifike nam isuka nayo eGauteng. Eyona nto ke ndizama uyithetha xa ndigqibezela bootata sipeshele abazalwana abatsha abasafuna unxiba. Okokuqala nindivile ndithi ixesha lofika emanyanweni into ngoku eyenzeka upresident amadodana ankqonkqozayo kufika thina elimanyanweni akekho uzawufika imanyano selivulile uzawufunda phi uzawuyazela phi imanyano livulwa njani xa ufika sekukho umuntu ome phaa uzawuyazi njani wena into imanyano livulwa njani into yokuqala leyo bazawuyazi koodiya aba kwanolungile ngelaa xesha ndandingusihlalo imanyano mos lalingena ngo-6 5:15 phaa nomdakana bayayazi 5:15 phaa khaba amatye linda abanqonquzi bazawufika elimanyanweni andimazi ukuthi athi uqobo uzawuthini kodwa mna eyona nto eyandincedayo apha elimanyanweni ukumamela abantu abangaphambili nabantu abayaziyo le nto bakuyo. Kukho laa nto kithi ungayoni into yabantu, into yabantu ungayoni, fika uyihloniphe ngoba aba bantu bayo bayihloniphile, nawe ke funeka uyihloniphe into yabantu ngoba abanikazi bayo bayihloniphile. Ndiyabulela uPresident.